Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Marilah di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah sampoe 'oh malam nyoe mantong neubi keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan dan keuseuhatan, sehingga deungon beureukat keuseumpatan keuseuhatan nyang Allah bri nibak malam nyang mulia raya nyoe, oleh geutanyoe dapat taadakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridhai serta Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam ma'asalam, mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, semoga Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muktabar nyang na mantong di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takdim nyang mulia, gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan majelis taklim nyang na di dalam gampông geutanyoe nyoe. Kemudian takdim nyang mulia Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, tuha peuet tuha lapan, dan seluruh perangkat desa lainnya nyang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Kemudian hana tuwoe cit penghormatan ulôn tuan kepada abang selaku ketua pemuda beserta anggotanya dan ketua pemudi beserta anggotanya. Tameulakée bak Allah, pemuda dan pemudi nyang na lam gampông geutanyoe nyoe beujeuet umpama lagée u muda. Kiban makna, ie maméh asoe meurasa. Bék sampoe pemuda dan pemudi nyang na lam gampông geutanyoe nyoe lagée umpama u groh, kiban makna, ie bacut asoe payah tabeuh. Kemudian takdim penghormatan hana tuwoe cit kepada hadirin sekalian, mak ayah, abang kakak adik, serta makcik nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk geutanyoe peurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk geutanyoe peumulia ureuëng nyang ka neupeumulia oleh Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe adalah untuk geutanyoe meuseulaweuet keu ureuëng nyang ka neumeuseulaweuet oleh Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah geutanyoe malam nyoe adalah dakwah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataupun lebih dikenal dakwah geutanyoe malam nyoe merupakan dakwah mulod. Peugét mulod mak meutuwah, teungku meutuwah, merupakan saboh buet nyang cukup mulia, mak. Sehingga bak saboh uroe, ulôn tuan pernah lôn duek bersama Abu Tu di Blang Blahdeh. Bak watée nyan troklah Pak Camat Kecamatan Peusangan Selatan neuundang Abu untuk hadir bak kantô camat acara mulod. Dalam sela-sela peugah haba ngon Abu, neukheun lé Abu sikrek, peugét mulod merupakan buet takdim. Peugét mulod merupakan buet nyang cukup mulia. Bék sagai-sagai tapeugah mulod nyoe adalah bid'ah. Kalaulah mulod lé geutanyoe tapeugah bid'ah, neupeugah lé Abu, lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han neubi syafaat keu geutanyoe. Lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han neubantu geutanyoe. Ho tajak, mak? Ho tajak bila singoh Rasulullah han neukalon geutanyoe? Bak soe geutanyoe lakée bantu? Bak soe geutanyoe lakée syafaat meunyoe kon bak Rasulullah? Maka oleh karena nyan mak meutuwah, teungku meutuwah, bék peugah-peugah mulod bid'ah. Mulod merupakan saboh buet nyang cukup mulia. Sehingga lam kitab neupeugah mak, sidroe khalifah bernama Harun Ar-Rasyid. Bak masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na sidroe peumuda, keuadaan peumuda nyan biasa-biasa mantong. Dia adalah dipandang oleh masyarakat dengan pandangan yang hina. Taroklah meunyoe bahasa geutanyoe seperti ureuëng piléh-piléh brok-brok. Walau demikian, mak meutuwah, teungku meutuwah, peumuda nyan setiap trok buleuen Rabiul Awal iservis droe. Ikoh ôk, ikoh kumis, ipeurapi janggot, meunyoe na bulée geutik, bulée-bulée geutik ilét. Lagée nyan jipeulaku lé peumuda sabe. Bajée nyang ka kuto irhak, ipakée bajée lagak-lagak, iboh minyeuk wangi, ipeugét khanduri, undang ureuëng pajoh khauri, diundang ureuëng baca zikir maulid. Demikianlah perbuatan pemuda nyan mak selama udeb. Saboh masa troklah janji Allah, pemuda nyan woe meuhadab Allah meuninggai. Watée meuninggai pemuda nyan mak meutuwah, teungku meutuwah, hana ureuëng jak. Pakon? Karena dia orang biasa. Tiba-tiba imusulah saboh suara dari langét nyang hana meusoe-soe musu. Sehingga watée su nyan geudeungoe oleh peunduduek bak watée nyan. Kiban teuma su meunoe, "Ya ahlul Basarah, ihdiru wasyhadu janazatan walin min auliyaillah, fa innahu azim indi." Wahai peunduduek nanggroe Basarah, jak lé gata, saksikan lé gata sidroe jeunazah daripada aulia Allah. Fa innahu azim indi, dia mulia di sisiku. Ubena peunduduek nanggroe Basarah bak watée nyan teumakot. Pakon teumakot, Teungku? Karena su i langét. Atai tanyoe meunyoe su i langét, ya teuh. Musém ujeuen tang lam keuleumbu lheueh teuh kan? Ya teuh meunyoe ka su i langét. Nyang paih malam-malam majelis taklim beuna su. Bék su Teungku Imum bak ceurobok. Kiban su malam majelis taklim nyang paih, Teungku, meunoe mantong. Hinoe peue malam buet mak? Malam Jumat, meunoe mantong su. Kepada masyarakat Gampông Rusip Dayah, malam nyoe malam Jumat na majelis taklim meulatah. Soe nyang hana jak bak majelis taklim, poh 10 siat teuk trok Malik Mawöt gacok nyawa. Nyan that han sép latah bina. Ya, meunyoe ka su i langét, sehingga peunduduek nanggroe Basrah beudôh beurangkat jak bak rumoh peumuda nyan, trok keunan seumanoe peugafan seumayang dan seumiyueb. Malam nyang peurtama peumuda nyan meuninggai mak meutuwah, teungku meutuwah, salah sidroe ureuëng nanggroe Basrah nyan geumeulumpoe. Geukalon peumuda nyan bak teumpat indah lam syeuruga, didampingi oleh para bidadari mak. Geutanyong lé ureuëng nyang meulumpoe nyan, "Wahai peumuda, bima nilta hadzihil fadilah? Deungon sabab peue gata rumpok keumuliaan lagée rupa?" Ijaweueb lé peumuda nyan, "Bi ta'zimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Lôn rumpok keumuliaan lagée rupa adalah deungon sabab lôn peurayeuk, deungon sabab lôn peumulia uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan keulebihan nyang Allah neujok keu peumuda nanggroe Basrah tersebut beuneujok pula oleh Allah keu geutanyoe nyang hadir nibak malam nyang mulia raya nyoe. Amin. Han meumada amin mantong meunyoe hana seumayang. Ka. Peugét mulod mak kon meucéh deungon dakwah dan khanduri. Hinoe pajan khanduri mulod mak bunoe nyan. Peue geutagun khanduri meulasah keuneuk ba lé droeneuh. Neujaweueb haba teunggik-nggik ureuëng teumanyong. Neuba i rumoh lampu neuboh lam rantang keu laneuk blén saban sidua. Raseuki nyang droeneuh ba, atawa khanduri nyang droeneuh boh lam rantang neuboh lam blén neuba keunoe meulasah. Geuteurimong lé Teungku Imum, geuteurimong lé panitia, woe Jumat bunoe, trok jamé, trok undangan, ipajoh ban bandum lé jamé dan undangan. Ban bandum nyan mak jeuet keu seudeukah. Berbicara tentang masalah seudeukah, Aisyah, istri Rasulullah, bak saboh uroe geubloe lamiet. Rupanya lamiet nyang geubloe lé Aisyah asoe nuraka. Ban geupuwoe lamiet u rumoh, treun malaikat Jibril geuteugor Rasulullah, "Muhammad, Lamiet nyang jibloe lé ureuëng inong gata nyan Muhammad atau nuraka, peuteubiet dari rumoh gata Muhammad, gét Jibril. Neucok lah kurma saboh kantong lé Rasulullah, neujok bak jaroe lamiet, bék hana peue ipajoh lam peurjalanan, beudôh beurangkat. Ipajoh kurma tersebut seubahagian, ikeubah seubahagian. Tiba-tiba lam peurjalanan lamiet nyan meurumpok sidroe ureuëng nyang peureulée keu makanan. Ijok lah kurma keu ureuëng nyan, sisa jih pajoh nyang neujok lé Rasulullah. Bak watée nyan mak meutuwah, teungku meutuwah, lamiet tersebut neubalek lé Allah dari ahli neraka menjadi ahli syurga. Treun malaikat Jibril keumbali neutegur Rasulullah, "Muhammad, jak seutôt lamiet bunoe." Lamiet bunoe ka geubalek lé Allah dari ahli neraka menjadi ahli syurga. Kalaulah tanyoe nyang hadir bak malam nyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah, meutuléh bak Lauh Mahfuz tanyoe seulaku asoe nuraka, tameulakée bak Allah, beuneubalek geutanyoe beujeuet keu ahli syurga ngon beureukat seudeukah khanduri nyang tanyoe ba bak bunoe uroe. Amin. Beuraya neujaweueb. Bék na hi sagai. Ka, berbicara tentang sedekah, masa dilée na dua droe pemuda gasien, mak. Nyoe malam nyoe peugah cerita mantong jeuet. Meunyoe beuet deuek malam Jumat atawa uroe-uroe laén, bak gurée pat deh. Malam nyoe cerita mantong. Dua droe ureuëng gasien nyan gasien that, meunyoe bahasa kamoe i Krueng Simpo ikheun gasien meuteng paneng. Nan tuoh gasien meuteng paneng? Hana keubeue, hana kaméng, hana honda, hana itangén. Dua droe ureuëng gasien nyan hari-hari kubu bak ureuëng meuninggai. Asai beudôh éh beungoh ideungoe pat na beurita innalillahi keunan ijak jih. Bak saboh uroe teungoh ikueh kubu, tiba-tiba tarek lah uroe icukéh ngon hai, tapiôh siat uroe kôb seu-uem, jeuet. Iduek lah sampéng kuburan. Tiba-tiba deuh ikalon saboh rumoh cukôp raya. Beudôh lah dua droe ureuëng gasien nyang kubu jak bak rumoh raya nyan jak lakée ié, kareuna lé po rumoh hana iba ié. Hinoe kubu na model meunan, peujra ureuëng kubu hana ba ié meudua neuk? Hana, ha? Hinoe sapeue utan. Seuhingga beudôh lah jak bak rumoh raya nyan, trok keunan ithok-thok pintoe. "Assalamualaikum, Tuan." "Waalaikumsalam." "Tuan, kamoe grah that, neubi ié keu kamoe dua boh glah." Geujaweueb lé ureuëng kaya bak rumoh nyan, "Eh, hinoe hana mudah-mudah ié beuh. Beukateupeue saboh kalon 7000 meunyoe awak Ruseb jaweueb." Nyoe awak Ruseb. "Kon Tuan ka hana dua boh glah, saboh glah pih jeuet. Adak meusikhan glah pih hana," geukheun lé ureuëng kaya nyan. "Pakon grah keu sehingga ka lakée ié bak lôn?" "Meunoe Tuan. Kamoe mukueh kubu ipat bak sagoe jih. Uroe kôb tarek po rumoh hana geuba ié sehingga kamoe grah." Kheun ureuëng kaya bak rumoh nyan, "Meunoe mantong. Piôh gata bandua, bék lé takueh kubu, nak bék hék, nak bék grah, nak bék talakée ié bak lôn, bah lôn kueh kubu nyan. Keutimbang kureueng ié dua boh glah di rumoh, geutem jak meulabô lam kubu nyan dum kriet. Manyang kriet gobnyan pucôk u." Seuhingga beudôh lah dari rumoh ureuëng kaya nyan jak bak kubu. Lam peurjalanan meurumpok ureuëng meukat kueh, geubloe kueh lé ureuëng kaya nyan dua boh. Ikheun lé awak meukat, "Tuan, lhée, neuka neubloe meulhée boh?" Geujaweueb, "Bék teuga that kupeugah haba, saboh geubloe." Akhirnya geucok kueh dua boh nyan bak kubu. Trok bak kubu geupeuduek di sampéng kuburan, geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Awak droe keudua jaga kueh lôn, lôn kutreun lam kubu, kukueh kubu." "Gét, Tuan." Ureuëng kaya nyan geukueh kubu. Ureuëng gasien dua droe bunoe meuikeumiet kueh. Icukéh lé ngon. "Hai, Pung, kueh nyoe keuh soe peugah neubatée teuma." Seuhingga akhirnya han ék ipike lé hai. Nyoe kueh nyoe ata ureuëng kaya nyan. Seudangkan kuburan proyek tanyoe, trok jeunazah hana siap kubu, hana meupat cok péng. Bah meunoe keudeh kueh nyoe, tapeusiap kubu. Treun lah lam kubu hingga seuleusai geukueh kubu lhée-lhée. Seuteulah kueh kubu ék u dara, geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Kueh lôn ho?" "Na meupat, Tuan." Geucok saboh geupajoh. Nyang saboh teuk geumeuseudeukah keu awaknyan dua. Lheueh pajoh kueh, teuka lah angén seupai-seupai, seuhingga ban lhée geuteungeut pingsan di sampéng kubu. Lam teungeut ureuëng kaya nyan geumeuleumpok. Seuakan-akan gobnyan meuninggai, Trok masyarakat icok tuboh iseumanoe peugafan seumayang dan iseumiyueb lam kubu geukung bunoe. Seuteulah rhon tanoh beudôh masyarakat iwoe, tiba-tiba troklah malaikat. Geutanyong lé malaikat bak ureuëng nyan, "Man rabbuka? Soe Tuhan di gata?" Ureuëng kaya nyan mak meutuwah, teungku meutuwah, hanjeuet geujaweueb. Geucok tungkat malaikat geubeuet, pam geupeuduek. Sijeungkai teuk keuneuk trok tungkat malaikat bak tuboh ureuëng kaya nyan, itajo kuéh, thak, meutheun tungkat malaikat. Lam até malaikat treb-treb ka kuteumeupoh hantom itheun tungkat lôn lé kuéh. Nyoe kubu nyoe pane kuéh. Geubeuet lom geupoh lom meutheun lom, geubeuet lom geupoh lom meutheun lom. Ureuëng kaya nyan meukhot-khot, meukhot-khot, preuek teukeujot. Ya Allah. Saboh kuéh, ya Allah, lôn meuseudeukah. Bisa seulamat lôn, ya Allah, bak azeub malaikat. Kiban kheueh, ya Allah, meunyoe hareuta lôn, rumoh lôn, lampôh lôn, ban-bandum lôn meuseudeukah bak jalan Allah, mungken lôn akan leubeh aula untuk seulamat bak azeub malaikat dan azeub neuraka. Preuek jaga geubeudôh geuwoe, ubena hareuta bandum geumeuseudeukah bak jalan Allah. Mudah-mudahan mak meutuwah, teungku meutuwah, khanduri nyang tanyoe ba bak bunoe uroe, tameulakée bak Allah. Bila singoh tawoe tanyoe meuhadab Allah, khanduri nyang tanyoe ba bunoe dalam beuntuk seudeukah beujeuet keu peunghalang daripada azeub malaikat. Amin. Mak meutuwah, teungku meutuwah, peugét mulod meurayakan uroe lahé Nabi meurupakan saboh buet nyang cukup mulia. Keumudian, pajan lahé Nabi, mak? Hah? 17 Agustus. Pajan? Ah, 12 Rabiul Awal.